Ka lawmna ber min chhandamna, ka nunna cross ngei chu. Biakina i kalin, tlar hnung lam chan duh avang ngawtin biakin le a chhehvela tawi khawmuang ngai suh, lut ve nghal mai la, mi pangngai te zia i nei ve tihna ni mai. Inkhawm tura biakina i luhin, hetah hian, sawtah sawn, khitah khian tia mahni duhna hmuna ṭhut tur a ni lo. Usher te thu ngaichang chungin ṭhutna an kawhhmuhnaah che lawm takin i ṭhu mai tur a ni. Usher an awm lo a nih pawhin tlar hma lam aṭanga va inrem ve mai hi a mawiin a va ṭha em. Biakina i ṭhutin, ṭhutthleng bana i kut hlam duai ngai suh, a mawi lo dei duai teh a nia, ke hlan leh hlek phei chu a mawi lo lehzual. Tin, i ke thi phu hlurh hlurh suh ang che, i bula ṭhu ten an ning ngawt ang che. Biakin chhunga nula leh tlangval ṭhut dun a mawi ber lo. Loh theih loa ṭhut dun a ngai a nih pawhin fimkhur takin ṭhu ang che. Kut inmahliah sak phei chu mawi lo tak a ni. Biakin chhunga mobile phone silent-in dah ṭhin ang che. Hmangai ram nuam chhandamtu tual lenna, remna mi ti. I lo silent lo a nih a, a lo rik palh hlauh chuan min an en ṭhup mai ang che, i zak chem chem mai ang. Tin, biakin chhunga mobile phone khawih te hi changkangna changkang lo tak a ni. Zai laia ṭawng, thusawi laia muthlu leh daih si i nih chuan, inkhawm ve lem lo te nen ang khat reng in ni tihna, zai huna theihtawp chhuah a zaiin, thusawi huna uluk takin ngaithla la, zawm tum bawk ang che. Biakin chhung hi titina hmun tur a ni lo tih hria la, midangte ṭawng lai hmu a nih pawhin khap ṭhin ang che. Fiamthu thawha nuih vur vur phei chu midangte tan a nuihzatthlak loh duh teh a nia. Tin, hmelhriatte zawngin hawi kual vual vual suh, inkhawm ban nghak ve mai rawh. Inkhawm laiin harsatna bik emaw, loh theih lohna a nih loh chuan chhuak lo hram rawh. Biakin luh hmaa inthiar fel diam hi a finthlak ber, midangte rilru kan la peng palh hlauh ang e. Inkhawm tura hma taka biakina kal hi theih hram chuan tum ṭhin tur a ni. Tin, kohhran inkhawm zawng zawng hi ngaih pawimawh tur a ni. Biakin le a vela zuk le hmuam chin lo a ṭha, kan Pathian tana serh hran a ni si a. Tin, inkhawm laiin thil ei ching suh, heng, shikhar, dildar, lawngpar, sahdah leh thil dangte hi hmuamin ei lo hram rawh. Aw, nang hmeichhia hei ka zawt a che. I puan hmangai lan mawina tur ngei ngaih pawimawh ṭawngṭai. Ṭawngṭai laia puan leh thawmhnaw dang siam ṭhat sek hi chin lo a ṭha. Inkhawm ban dawna ṭawngṭai lai hian engtin nge i lo awm ve ṭhin le? I ṭawngṭai ve ṭhin nge i puan siam ṭhatna hun atan i hmang? Inkhawm inbang a, mipui tam tak karah ṭhiante leh hmelhriat dangte in inhmu a, mi kalna tur dala dingkhawm lui hi chin loh a ṭha. In hnungah khan mipui Krista thihna a thi ve tawh te chuan, tho leh Krista nunna an chang.